Keerella keeshshitini ayirraddu daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Miidiyu Networke wo'naalshu finco aana hanafo heedhuro babbaxxitino yannate ikkitubbaana illachishshino qixxaawubba loosse ki'ne daaataanonkenna harunsaanonkewa qolte shiqishshanni keeshsho assitinno. Techono baxxino garinni yannate ikkito ledo amadisiisaminohunni Sidaamu umisi umosi gashshate sharro babbaxxitino sa'anni daggu gashshootubba yannara maa labbawo yaanno minni mitto Sidaamu zoone Borrichu woradi teessicha ikkinnoha Aadde Tesfaye Dannaqiyanna hattono tenne riferendemete yanna lainohunni meentu qixxaawo maa labbawo yaanno minni Baabba Abbebechi Qaawatote ledo assinoommo hasaawa ki'ne daa''ataanonkenna harunsaanonkewa qolle shiqinsheemmowaati ikkannohu yaate. Qixxaawo tenne harunsitinanni ledonke keeshshitiniha ikkiro babbaxxinoricho saonkanni Aadde Tesfaye Dannaqihu ledo assinoommo hedo soorro mereerinni tenne yannara ga'labbo lainohunni hala'ladoreeti kayisinohu wedellu massa hasiissanno, annuwu massa hasiissanno, xaphooma hajo la'annonsa bissa maa assa hasiissanno yaannohunni amuwu qeechi widoonnino amuwu maa assa hasiissanno, Shaafeetate tiro lainohunnino hala'lado hasaawaati assinoommohu Baabba Abbebechi ledo. Ledonke keeshshitiniha ikkiro tenne xa'mubba kayinseemmo hedo dawarantanna boohaartinanni keeshsho assinayita hexxo assineemmo. Xaano Sidaamu Miidiyu Networke ledo dancha keeshsho ikka'nera halchinummo. Sidaamu sharro Dargete ledo noota la''atenni eemmo assaawe nugusu mangiste ba'u wote Darge dagguta Sidaamu maahoyye yee adhino. Malkanya hunino. Uullate yizoota mannu loosi'rino gede horoonsiro yinayihunni daggafino woyinim adhino. Hakkuyi gedenaanni kayinni budu aana mannu songo fulaakki gede qaru manni gashsho gada womu moote fulte songite ma'litaakki gede fa'litaakki gede cunfita horontanni mangiste woshshitino gambo ikkina gambo yaa didandiitinanni yinita hulettenya massaara tirroyi sayikkita tamaara dandiitaakkita meyaata giddete timirte minira e'aa gede assine galagalte hossaa wote mine mitii'mitaa wote anabbawa hooggaa wote maqacco tuggaa kuriuunninna songo hoolate mimmito qaxxarote fula ma'lara fula fa'lara fula cunfita geerchu Dargete gashshooti giddo hakkuyi gedena massaara tirroyi qodhi male galiyo wirri koe tirroyi agure wole massaara hidhiyo massaara hakkoyeno amaddiyo hakkii gedenaanni Malga umisinni kaiyo Yaanaase umisi kaiyo Bansi Qeweenu daga Arooreessu addi addi baycho addi kaino Faqisi Yayyete Holloo Saawooli Xummaani gobbana hatte gede kaihu Hameri faro Sumaalete daanno massaara kilaashe Jiisiri Mintoofenna Sinoofe Koreo hidhe Chikos Beljige Koreo hidhihu baqa Darge fule qasinohu kunninniiti. Tafarra Indaale Letenaal Koloneel Tafarra Indaale yinannihu ammaallade manna soye badadara mokkoriyo giwiyo qasiyo qasaawu borrichu hakkoye ilaalu borrichunnihu noona hakkuyira woroo aannote yinanni qabalera fuleeti lakko earaati Haweela ati Hawaasira ei, Malga ati Hawaasira ei, ani lakko eeemmo, Faqisa Yayye ei, Alatta Alatti katamira ei, fushshine hunne ani ane gashshoote wodheemmo. Afi'roommo beettinni marrameemmo. Ani kayinni umi'ya mal'anni womu wo'mu gada moote te ma'la galeemmona konne bude'ya aana hogowamino mangiste ba'o yaanno qasino lowohunni saraawite gooffu gedenaanni kunni borrichira taanke hajanjo igirenyu woy lekkate olanto dandiitinokki daafira yaate taankete qasse baddinote taankeno hatte makiina laweenna goraadennihu xiyyiitennihu aanaho dirrise hoogi wote facci asse duumbara higino. Bansanna Arooreessaho helikopiterete jantino mikinaatu dubbu noo daafira hakko heedhe jantanna dandaa hooggu wote helikopiterete jantino. Malga kayinni wotara gandonna wotara rassa yinanni bayicho igirenyino maanno taanke ea didandiita helikopitereteno hiitto injaa hoogiyonsaro dafo igirenyunni hakkoyeno hakko jantino. Kayinni hatti sharro diagurtino. Yannate geeshshira olanto billaallitino. Dargete aana kayi kunni gari gibba heedheenna addi addi bayicho addi addi gari hizbe hizbaawi ametse woyinim dagoomu canco kayissa gibba heedheennanni darge ba'inona borrichu oli konne lawanno. Amuwu ileyo godowi caarannansa ga'me fuli gari leellannansa beettu goofitera tonaa honse honsaana shoole dirira ooso labballiti gooffunke goromsu goofinke yita hendanni doktoru goofita hendanni hawarro sodoninke urraati hee'neemmo amuwu urranni hee'nanni hakkii honsaana shoolu amate mirate jammarre ha'nanni xa'minanni ninkeno marrumowa kayinsanni mitte garicho gede ikkine kayinsanni wi'linanni mamarootini baattonke ge'eenna baatto anete ikkiteenna hakko orne kayinni badhera dingoommo coo'na hee'noommo mayira fuliwa beettinke goofaano beettonke reetaano diwi'linoommo wi'lineemmohu kayinni angankera Maganu qawado qoli barraati hakko barra wi'lineemmo yine ka'ne diwi'linoommo xiddine hee'noommo mayira xiddinoommo xa'mi'noommo xa'mo dihiggiyonke ninke xa'mo daabbo rahe abbansawo gede abbansanni saiha baalesiltaancho donganni ninke ooso gooffanna hee'noommo daafira giiramma hee'noommo xa kayinni amuwu qarootu fulloommo gaado amuwu gaadi barra marfe dihiqqantino birciqo dihiqqantino giddonke noo manni dikisamino. Mite yiniro Sidaamu umisi gashshooti galeyo mannaati. Umisinni umisi budi galtesino furra agurranna federaalaawe gashshooteeti yaa dandiinanni. Haweeli moote Haweela gashshitawo, Xummaani moote Faqisiwa baxxite Faqisi moote Faqisa, Yaanaase moote Yaanaase gashshitawo, Alatti moote Alatta gashshitawo, Qeweenu moote Qeweena gashshitawo, Holloote moote Holleo gashshitawo, Garbichu moote Garbicho gashshitawo. Kuni anfoyi coyeeti. Kayi qolte malaho xaaddawo. Inde federaal malaho xaaddawo. Hakkuyi ka'a mitte furra ikkiina mitte asse gashshiyooti. Miniliki dayita Minilikita taqawame olame Dambaara yinanni bayicho ea ole olame olanshiishiyo baallicha woramo. Konne xa kawaanniiti. Arrishsho e'a widoo konni borrichu woradira xa Baleelu worada ikkeyona ea oliyo olanto lowote olanti. Qawweno adhiteyo tokkosaabbi. Kayinni olantanoti urdetenniiti, wonqotenniiti, farashshunniiti. Qawwe adhiyo mannino Giji Roobahunna"o qawwe adhitino. Qoshi Kottehunna"o qawwe adhitino. Minaalbaati kiira asfallaage dilabbae hasiisa yannara aa dandiinanni merrejjana hakkuyi gedenaanni yawu dandaa macarrasha qoltanna billinto qoltanna arusera qoltanna sayikki shoolki marro ikki wote agurro yite agurtiyo hakkuyi gedenaanni baallicha ko'e shaa hoogguta baallichano wirri assine qolleenna baallicha inde Sidaamaho mitto inderaase ikke gashshaa gede assitino insa ledokkilla hee'neemmona yitiyo. Kawiichi saio oli mama ikkiyo? Magarra ikkiyo. Magarra lowo manna gundoy. Hakko noo dhagge minalbaati fanate yanna hoogewona Magarra no gundoy Daalle woradi giddo tikikkil. Alattina Daalle qarrira. Hakki gedenaanni baallichi hakko hee'ranna baallichi assaanooti belayinnetinni xeltowal. Ti'izaazensa diadhaw. Aliidimmansa diadhaw. Uyitino ero gashsheemmo xaqlaalla yee Miniliki geeshshano ha'riyo gaangote mayaanni seraawite koye ofoltaa gede yineenna ofoltaa ekki gede dinjitaae mini'yara dinjitaae hooliyo kuni baallichaati. Booto umo qalamiya seraawitete aatto. Booto umo qalamiya annu umisi annira daashshidhaahoro daashshidhaaho gorridhaahoro gorridhaaho balaxe qalamiyo booto annu umisiraati ikki mannaho diaanno yee karakkare hooli. Indegenaanni kayinni qole Sidaama insa gashshooti gara injo ho'li wote baallicha umosi addi gaadira massite konsote shitinohu inja giweennansaati. Korkaatu nookkiha di''ikkino. Hakkii sairono hatte tanattana keeshshummoro keeshshaena gashshootu Xaaliyu waro ba'u wote Sidaamu giwaa dayinoti bire birqaaqo ikkitinota kulateeti. Gashshootu ba'u wote Xaaliyu dayi wote ku'u diini baina wolu diini daye yee Aliito taqawamino Aliito. Ku'u diini ayeti? Gashshootaho. Itophiyu gashshoota. Tenne kayi dayihuna kunino allaggichoho, kunino diinaho. Ko'e hu'nummo wote wolu daye kunino ba''aaho. Baona yinoonni mali masaalora qara ikke kaye goddaoho iillinohu Aliito Xaaliyu aani kibboraati. Hakkuyi gedenaanni Xaaliyu iso shiino. Hakkuyino adhe macarasha Qedaame Haile daa geeshshi geeshsha dhoqqete dhoqqeta dihambayi dihasaambayi yinayihuno gashshoota gudinowaati. Aliggezzame diirameemmo yee dhoqqe yaa qonsore aannote qabale xa Shabbadiini giddoonni hakkiichono mundee lowoti ubbe diirameemmo yaanni didargete waro callana duumba bireno adhikki xaa geeshshi geeshsha dayino. Tini killile xa'minoe xaalla qaalu killile dayinona birenni gashoota wolewa dayinoha budesi kade qaalesi kade beettosi xiiwe heedhaa bire birqaaqo Sidaamu adhikki dayino gede egensiisaa yaate. Aliito Xaaliya diadhi. Dialiito calla Hurriso Mokkonna hunnao Xaaliya shitiyo. Qoshi Kotte hunnao Xaaliya shiino. Woloota xaano hakkoye kiirummoro xawo olla ola dijammariyona mitto mitto maaxama shaanni wole gashshoote giwate kae dayino. Xa kayinni Ihaadegi dayi wote Hawaasino waanna katama wolu dagara ikkoonke Hawaasi aneha calla ikko hakkawote dongoyi hiissine dongoyi Sidaama killil siminti yinoyi hatto yinita be'e yee hagiidhe maahoyye yee aguri. Killil siminti yine donge Abaate pirezidaante assini dirijjite yaano iso assini hakkawote ane oosootilla yinanni hee'neenna xa macarrashaho kuneeti dokteri Wolassao ba'eenna Hakkii gedenaa gama kadde, gama usurte, gama shite Hawaasi katamano Sidaamaho qoltuta xaano gabbeenyu dayino. Hakkii gedenaa xiinxa hee'neennanni xiinxa hee'neennanni xa kaweeshshi geeshsha dangara dandiinoonnina maahoyye yee sumuu yee Sidaamu mannihu gashshanna adhiyori mayira batinyisii kae jirosii kae Oromo mite Amaara lameeniro sayikkihu ayeti? Yekkeeramiro minaalbaati Tigire diino Sumaaleeti. Sumaale badhese lala'no ninke ledo ukkule diikkita. Affaarino badhesi Jibuuti noota Eertiraho noota lala'no ninke ledo ukkule diikkita. Hakkuyi kawihu ayeti? Sayikkiha woy shoolkiha lekkaa Sidaamu. Sayikkiha woy shoolkiha. Hakkoye kageeshshi manna cunfe shiima budena ganfoyi shaani gede foogarannalla foorarannalla raarannalla kageyi geya cunfe keeshshino. Kayi xa tenne saate giddo Maganu ele Sidaama siaaninna Ihaadegi daggafareetukki mitte kinde ikkitaa gede mitte kinde ikkitaa gede xaamihuraane gobbayditinna giddoyiditi raarenni mitto ikke womaashsha hunayihura faro ho'le. Dogisiinse ati dijawaho ati dibadadatto yinanniha ho'le tenne aja oosoranna mitto assitara dandiitutera gobbaanna giddoo nootera wolqa ee xa Ihaadegi maahoyye yaate Maganoho galatu ikko. Lai xa tugote aana hee'noyi caalaho anera xaano hoogaani giddo dihambayi. Xaano ammanninayini dihambayi. Hashsha moyichu dino yine mullu diha'nayi. Xaano mannu callaho yine didohammayi. Ooso dideammay, jawa dideammay, meyahu labbaahu deantooti no giddo diafootto no. Hakkoye calla yinummoro ooso adhitiyo gedeeti kaarde, ama adhitiyo gedeeti, jajjabbu soorra la'nanni hee'noommo, xa'minanni hee'noommo, beetekiristaane qasaqqansanni hee'noommo, gudumaale qasaqqansanni hee'noommo. Afi'neemmo aggaaxaamenni ooso kakkayinsanni hee'noommo, mazaggabantaano adhitaano. Hakko barra dishaafeetaho tuge uffoyilla yaate. Qeellete sa'neemmo xaano. Aja beetto, meya beetto, rodookki seejji, galtekki seejji, ama qaaqqokki seejji, ane woyte calla agurtooti busha assaaha doogote seejji yaanni hakkuyi barra quqquxame quqquxame taaga Ficheete gaseemma shaaqqo xa Hidaari sasunni referendeme tunge barra qase agadheemmo. Mayira qeeleemmata afe gobbate kiirriha ikkiro meentu callu rooraa yeemma ani kiiro kiiro seekkine loonsummoro. Hanni gammate beetekiristaanete martine la'e, wi'lawa la'e, meentu lowo budu maafeenna maafame keeshshiyo. Budu dimannu kadeensana budu kadeenna maafame keeshshiyo meento koye raambe gamba yine xawo fushshino. Malga noottati, baansa noottati, cirrete noottati qodhite kai fuli. Shaaqqu taarike kai haranse kuleemma'ne. Shaaqqu barcimohura wonnete. Shaaqqu barcimohura barcimu barra jilao. Beetto qasse daggaa wote booto abbitaa wote qansahu shaaqqo. Kuyi daafira goojjo danchate ikkollana fengote. Tenne goojjo beetto hiiqqeemma wote beettote anga saa eemma wote weeshsho eemma wote anga lafiidhi yee eemmate. Anga lafiidhi hakki lophatta geeshsha yeemmate. Xa danse kae lophe fuloomma goojjote giddo. Goojjote giddo fuloomma shaaqqu amaati killile'ya bayicho ge'o bayicho daggeenna shaaqqo doodhe goojjote hulluuqa dikeeshsheemma yee wossa'ne fuloomma tewo. Usurante ooso Maganu tiro. Qaali'ya konneeti balaxe. Sidaamu Magani tiro. Magannate Magani kayi iimi tiro. Hakkuri hiittooti lafi'ne? Xaa agurama. Balanxe qeelle lafi'neemmo. Xa hiissina hee'noyi lawiye kibbo kalaqantaakki gede calla asoorranno. Poletiku poletiku qeelle afi'ne ka'niro hattee oosota Sidaamu Magani Magannate Magani waannu tiraansa. Daanyootu Itophiyu daanyootaati yaa killilete woynim ninkewa noori halaalinni ka'e tini ooso ejjeetto ikkitinoti irbaho kalaqantutera marga kalaqantutera wonjele assitiyori qassiyori shitiyori dhugichunni anfire higgete xa'mantu. Hagere Selaamete Daalle Alatta Wondo ikkitu qarrira hattee higgete aliidimma leeltoonke ninke dineemmo. Higgete aliidimma hee'ra hoogguro hee'ne dianfeemmo. Maganu woroo higgete. Hakkuyi ka'a kayi ki'ne assitino yinanna calla noore Maganu tiraa daanyootuno kayinni dhugichu nookkiha farco nookkiha hadhaano haro huwatte taxxi yite la'uha ikkiro dancha ikkawo yeemmo sokka fitihete akaalera tenne sokka heedhaae. Ooso amadantinoti ejjeetto Alaawaho ikko wolewa nootera gobbayidihano yorre agurroyi anfaalla hee'noommo. Ninke gama hedo awuumboommo, gama hedo wodana qaaqquulleho haarootaho. La'nalla hee'noommo. Bushshuno agurre kayinni xoonqeemmore dikkino. Oosonke faana ha'neemmo kayi uyinonke elto agiwaawete hasiisaa garinni xaqqa'mineemmo yineetina hattee usurantino oosora xa'mineemmo xa'mo qaxxaltaata ikkitawo. Goddaantaakki gede goddaawo agaraa magani agaronsa kayinni tenneta qaru xa'mo higgaanke wote mangiste xa'mineemmota ikkitawo. Maganuno tirawo, ninkeno raarreemmo. Hakkuyi kawa kayi hoodete mitirichi kalaqamaakki gede assi'neemmo. Oosonkeno Maganu tiraalla cincineemmo, cincinohu qeelawo. Tenneeti yeemmoti. Sokka nooe. Dibire dongaansa diri donge disa'nanni woxxaate xifaate loosihu xaano xifaatesi xa'mamo ninke dilawa. Kayinni keeraancho massine oosonke godda'ne alaawa usurri oosonke sokka tirronke ninkera aschokkwayetenni oosonke tidhanteenna salaame xaaga amuwu gaadi barri gede annuwu gaadi barri gede keeraanchimmate qacce qame ooso'ya huxxite agartoe agartoe teeti dhaansi'ya konne dhaansa'ya kayinni mangitte noowano ani dafoommate zambiille adhe laanqina'yanni doogo taraa noommate. Ee, mangitte noowaanni Hawaasa usurantu ooso, Hosaana usurantu ooso, Alaaba usurri ooso tirtoe, tirtoe. Konne tirteennae ooso'ya huxxite bashsho gede tuggo ledo'ya xifaatenyu xifaatenyu gede amadame hakko keeshsho. Kayinni assewori nookkiha doktora Daraa noowa Ilshiisha noowa usurrihu tewo barri jammare tidhamoe. Maayye kowiicho noo oosono macciishshito, borrichuyitino macciishshita, Sidaamiti addaqaalaye Sidaamu giddo nootino gobbayiditino macciishshitona. Mesi goole eessaahu lekkano hiiqqamikkinni kuwaaseno adhamikki kombokeeti. Xa busulle dellasannaeta ikkinnina kibbo kibbo minu aana ha'ra manniha kisa maricho maxagicho ikka nawurete. Tenne affinay ninkeno konneeti loonseemmo. Oosonke kibbantaykki gede lai wona yoommo. Mesi takalaakayete aana aanaho ha'raati insa wiramaano. Coye abbitaari heedhurono maa ikkitinay yine egennotenni, busulletenni, hayyotenni, ti'igistetenni, tihitinnunni sa'ne qeelleemmo inji kibbo horonta giddonke qaccete giddo heedhaakki gede looso ninkeno loonseemmo. Te'e roore Maganu looso, oosono tenne affo, sokka macciishshahuno tenne afo. Amuwa xa anino mettaawoqa adhe balaxe mine'ya haa're ollii'yara haa're mandarate mitte maritteeti haa're xa kune la'aahura dikko ha'raa noommo. Hakkaa qole sokka sayisaa noommo. Mettaawoqa afi'rootta beetto mee diro ikkeyootona sette diro ikkeyo afi'rootto beetto qeedhicha afi'rootto ani dogaa ki'nera faana laraa noommana tenne ki'nera soorrasaa noommate gobbana ati qeedhicha mageeshsha taaggalootto? Ati mageeshsha qaafootto? Qaafi ane alee ikkito. Ani nookki wolqanni, ajjino wolqanni ooso tamaarsiisoommati baara shitinoeti, ani kayinni marummawa dongannae wolqa gooffinoeti ha'raa noommana asirakkabamma hee'raatina baatto qeedhitta goxxooti, qeedhicha goxxooti yaanni ko'ee mazaggaphanni ko'ee kiise'yanni foto ka'a hoogu aqime dakkaamate Qawalete amaraare ledo gamba yee foto kayisanni mettaawoqa hidhinanni lemisale zeero aandira amuwuno hirre mettaawoqa agara uyinanni hee'noommo. Kuyi daafira laala nooe daafira fule anino coyi'rate fule tewo abaqqae noommana. Sidaamu egennaamoho, Sidaamu busuleho, Sidaamu wolqaataamoho. Mitte kayi Sidaamaho maanxe sa'na ikkitino. Sidaamu deaho, deaho. Hanni dei. Konne barra magoxano amaddahe ontu barri, sasu barri, shoolu barri, mittu barri gataa yinanni goxano atera heedhoonke Sidaama. Aja beetto heedhoonke. Mayira diwi'linanni hee'neemmona heqqifantanni hee'neemmo tini so'ranturo. Sidaama macciishshi. Tenne miidiyi widoonni macciishshattohu macciishshi huwati. Giddokki noohano seekkite amaalte allaggisittoekki ufittoekki amaalte qoli. Wo'munku manni ninkeho. Sidaamu baattora noohu Sidaamaho. Ayino yinoonnihu Sidaamaho. Sidaamu afi'raa elto ledolla afi'raho. Sidaamu afi'raa qarrano ledolla afi'raho. Kunni daafira ani yeemmohu Sidaama hakkoye barra huwati. Baqqi yii, balaxxe baqqi yii, soodimaroho kai, hawarra geeshsha qeelleno diontaa lendeenna mitto yinanni gari qeellannina honsayina honsu aana qeelloonnite anera wuxeete abbitaatto. Honsayina honsunni ikka hoogiro honsawo aliidi qeelle xaate tenne uulara ooso qeexaa'litanna ninke oso'linaa lawe la'neemmo. Hattenne dhaameemmo'ne. Giddo noo manna kayinni awisi amadi ledo hee'ratto. Annuwanke ledo heedhe, ledo reyite, mimmitoho wi'lite, xa baattote giddoo ledo goxxuu gede xaano dadda'laahu loosi'raahu ane ledolla hee'ranno. Hakko manna allaggissooti, hakko manna uffooti, iilleemmohena yitooti, zaattooti, mittee amadi, mittee hee'ri, mittee fule tugaa gede assi. Kayinni sorisiinsara shaafeetu shaaqqonna goojjo mittee worroena kunino dianeho yee bata yaanno manna balaxxe kuli. Huwatte kuli huwatona. Daasu galeemmohano ikkiro anehano ikkiro agurilla hakko barra qarra diafi'rino eattollana. Kawa shaafeetate widiralla higi. Malawu noohu, deette noohu, qeelle noohu shaafeetate widootina. Hattee dhaameemmo, galateemmo. Ayirraddu daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Miidiyu Networkenni hasaawanke harunsitinanni keeshshitininkere wodaninni galaxxineemmo yaate. Hasaawinkennino lowore rosicho ikkaore, egennote ikkaore saonkanni tenne riferendemete yannara wedellichuno, annuno, beettuno hattono hajo la'anonsa bissa baalu maa assa hasiissanno yaanno minni amanke Baabba Abbebechi Qaawatotinna Tesfaye Dannaqihu hasaawinni lowo rosicho afidhinoonni gedeeti hexxo assineemmohu. Aanta yannarano kalqe sumuu yitino hedo kaima assatenni yaano jajjabbu nabbamboonnikki layibirereetiiti yitanno hattono Sidaamu daga mereerinni jajjabba ikkitinori nabbamboyikkiri dhagge kulloyikkiri dhagge albita Sidaamu daga wodho seerano dagate kulate kaayyo afidhukkinni keeshshitino annuwa koyinsanni lowo rosicho afidhino qixxaawo albillichote qixxeessineemmo gede qaale e'nanni techora harunsinanni keeshshitinoyinkehura wodaninni galaxxineemmo. Tenne qixxaawo dargu geeshsha mare qixxeessatenni ani Addisu Kintamo, kaameeru ogeessi Fitsumi Addisu ledo ikkatenniiti harunsitinanni keeshshitininkere xaano wodaninni galaxxineemmo'ne. Gattino Sidaamu Miidiy Netiworke wo'naalshu finco ledo dancha keeshsho halchinummo'ne. Keerunni.